Bisichibwrwi Swkango Rwjakmani Patta Jagano project katal khlainani hine Haino Segwi Naharnani Naikha Hasteni Bolong Bedek abo Haino koksil samukti sawa Hasteni forest minister thani Bolongni Patta jaga kifle manani bagai sanmukti saka ambasa bagi rot kamini khungtham jiba nukhuni bororok Laithana Bisichibwrwi Swkango ambasa Hasteni bagi rot kamini khungtham jiba nukhungna demarcation khlai Rwjakmani Patta jaga aboni aglo baksa bororok borongni Patta jaga khlaike rabar bufang tei kubun bufang wafangrok abo haikeno baksa lukurok rabar bufang kainani hinai lun nahari Patta jagani bolongno hogoi sap khlaijak phiaba abo haijorono bagi rot amsani a bolongo katal project khlainani hinai kamini lukurokno rabar bufang kainani kasuka bolong bedeni adongrok abon bagai wana mate kamangmao khlai khadujak laika amsani joto lukurok abo haikeno phasalo bolong bedeni ingai samung khlainani thangnai lebar rokno samuni kifle rohorka amsani lukurok Bisichibwrwi Swkango Rwjakmani Patta jagano project katal khlainani hinai Haino Segwi Naharnani Naikha Hasteni bolong bedek abo Haino koksil samukti sawa Hasteni forest minister thani Bolongni Patta jaga kifle manani bagai sanmukti saka ambasa bagi rot kamini khungtham jiba nukhungni bororok ani khamo haido ani Patta jaga hini re mani ba kai ang omo bagan khanye hini hok bai kya bera rok dum kha hakorok khukang oro 3-4 lakh khorcho khaikang oro jaga hika bisingo tabuk poster rok phayei borong tam sara kanye hini borok se kamla rok lak lai tongkha jaga wa hikai abonon chung tabu tam khaimane poster rok bai hini chung tabu bong kamla rok na bon chung tang phirogui roka haika kamla rok tini sara rok tobi kanye project khanye rok hini phaikan ka chung borong na project rok khanye riliya phirogui roka chung abje sandi wa hika poster no ni mani poster mo tabu chung biji chung tabu phaimai ai chau suno to forest department hoite tikya Chini I para to embursora bogirot para agen থেকে রেকর্ড তো ফরেস্ট ডিপার্টমেন্ট তো রেকর্ড লাই চিনি প্রায় পাশা বাতা পঞ্চায়েত ক্লাইও একলাই সং 14 বছর খা শুনো কাগজপত্র রিকা যার জায়গা কা তহসিল হাবকা রায় হাবকা ফরেস্টার হাবকা আবই শুনো দখল দিকা হলে আবো উসুপি আনি দখল ক্লা উসুপি দখল মেম্বার সীমা বুবি টাকা উত্তর সাব দক্ষিণ সাব পশ্চিম সাব পূর্ব সাব আবার যতন মেপ বিকলাঙ্কা আবার তহসিল দক একলা অত 14 বছর কাকা সম দখল খাইতো একলা তা খাইছিমি তা 2 বছর ধরে আবার খাইই বাগান খাইনালি বাগান জায়গা খুব তাবান জায়গা রক কাইছানা নাইও তা বারাবার বাগান খাই মানে আবার বাগান রং টানান হিনি সালাইও আলারা আবার কাইনানি মানে অবজেকশন লই বড় তারা কাইনানি একলা তিন কাগজপত্র চিরি যাক Patta dikha, demarcation dikha. Abo to tab ketam sa, borok tab ada 2 nambari. Ari, kalau norong dia sung to samani able, norong borong samani dikha kagas potro. Kalau to sung to ni samani able abo, borong office hojen dikha suno. Kalau borok tabu ka ulta pulta kok sau. Ha, abo kalau kagas ki tanah dikha ba. Abo to forest department diufuni soi tongo, randali soi tongo, tosinne tongo. SDM ni utongo, oh demarcation tu tabu tongo, punung manu, buka, tacingo bukna, aglai sungje atau bosor dere 14 bosor 15 bosor kaito kasung, ini tu sung bosor kaiman onek bosor kaito kasung, forester bahan kai baru sung tongo urun tongo, apro saka untuk takai di sung objection di tempat para burunu, ani, bisi saja, hataya nu koyang kaito, aglai sung atau bosor dere orang dokol kelai jai, rika kawas foto rika, sung dokol rika suno, tabuk fahimba, abad 2 nomor si, nokol si, ari, kalau norok kawas tanah rika suno, oh sarkar, jangan sarkar ni bagai sibian bunyi kau ni dia suno tu rika belen norok, untuk maya bo, kalau sung tabuk tamakarni sung tabuk bos ini berdua nomor rumba. Amsen lukurin koy mungno khnamani yagulo tamo sakthar mungna hano tabo haste bolong bedekni montri Onimes Deborma aboron khatungi nashinglai jak tabo bagirot amsani tongkosong lukurok Bureau Report Chini Khorang